Hay que cuidarse más del cobarde que del valiente, porque el valiente te enfrenta, pero el cobarde te traiciona. Hay heridas que no vienen con gritos, ni con golpes, ni con discusiones. Hay heridas que llegan en silencio, disfrazadas de afecto, envueltas en sonrisas que no nacen del alma. El cobarde no te mira a los ojos cuando decide traicionarte. El cobarde se esconde detrás de máscaras, de excusas, de sombras. Y esa traición, por no ser anunciada, por no ser enfrentada, duele más, porque no la ves venir, porque viene de quien pensabas que te cuidaba. El valiente, en cambio, te confronta, te dice lo que piensa aunque duela, te reta, te empuja, te obliga a crecer. Su presencia es incómoda pero honesta, y en esa incomodidad hay respeto, hay verdad, hay una oportunidad de reconstruir desde lo real. Esta frase nos recuerda que no todo lo que parece paz es paz, que a veces el silencio es más peligroso que el conflicto, que debemos aprender a leer los gestos, los vacíos, las ausencias, porque el alma sabe cuando algo no vibra limpio, y aunque el corazón quiera confiar, también debe aprender a protegerse.